Ricky, owner dari ANG, Bang. Salam kenal kita, Bang. Ricky alias Sungai Garingging. Ya, ini Sungai Garingging ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kita di Sungai Garingging. Bang Ricky, owner dari ANG, Bang. Salam kenal kita, Bang. Ricky Aliondra. Ricky Aliondra. Ah, iyo. Jadi, iko, Bang, kan ANG ko viralnyo kan di Facebook, di grup. Yang di masalah yang banyak jadi tanyo-tanyo dari kawan-kawan, baa kok bisa ANG namonyo, Bang? Nah, ANG ko singkatannyo Anak Nagari Sungai Garingging. Sungai Garingging. Iya. Suger lah singkatannyo. Suger, bahaso Mania, ya. Bahaso Manianyo, ya. Dan awak urang Sungai Garingging. Asli Sungai Garingging. Asli. Kok bisa ado rencana untuak mambuek perusahaan PO ANG, Bang? Nah, jadi menyenangkan masyarakat di Sungai Garingging yang di sekitarnya, yang di perantauan. Perantauan jo yang di kampuang. Yang di kampuang, ya. Jadi, perasaannyo setelah mambuka PO di Sungai Garingging ko? Perasaannyo, ya, sanang, bangga. Bangga, ya. Ya, selamo ko ndak pernah ado PO nan Garingging ko. Yang untuak di Sungai Garingging. Iya. Tapi ko asli dari Sungai Garingging mana, Bang, eh? Asli. Kan kini ko yang banyak dipertanyakan kan, urang ma, urang ko. Iya, betul, betul. Oto ko platnyo D kan gitu. Iya, betul, betul, betul. Nah, awak perantauan Jakarta. Dari Jakarta. Berarti Bang owner asli, asli sih. Asli Sungai Garingging. Ino, Karoseri Adi Putro. Adi Putro. Berarti tahun? 2017. 2017. Set, setnyo yang kini ko? Iya, yang kini ko? 32. 32. Bara unit, Bang? Nan kini ko ampek. Ampek unit. Nan yang tigo unit kini ko samo, warnanyo samo sado. Warna samo, hijau, putiah, iya, samo itam, eh. Tigo warna tibonyo tu, mana? Kombinasi tibo. Kombinasi tibonyo tu, mana? Untuak di Sungai Garingging ko, Bang, kepercayaan perwakilan. Perwakilannyo, nah, siapo sajo tu, Bang? Ko ado Bang Hendra. Bang Hendra. Bang Hendra. Oh, iko Bang Hendra. Halo, Bang. Iyo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, sehat, Bang? Amin, ya Allah. Ko ari ka puaso, Bang, ah. Iyo, samo, Dek. Mudah-mudahan rancana tujuan baiak kito ko bajalan dengan lancar. Amin. Amin. Semangat, Bang, untuak memperjuangkan ANG di perwakilan Sungai Garingging. Insya Allah kita bersama-sama. Tingkat kita bukan kita sendiri aja. Dek karena amanah, istilah katonyo, baa urang kampuang kito, dek amanah di sini di kampuang kito, ya kan? Betul. Tujuan sampailah ka tujuan, kan itu. Betul, minta. Betul, betul, betul. Dek karena di situ tu persepakatan dengan urang tuo-tuo, jo sia tu, jo yang ambo kaban seluruhnyo di kampuang ko, camatnyo, wali nagarinyo, Iya. Ya, istilah tu staf-staf lah, istilah katonyo. Iya. Termasuk niniak mamak. Pamaga kampuang lah. Pamaga kampuang. Dek karano Ramadan kito pun ndak ado. Dek karano ado hadiah lah istilah tu urang kampuang, owner istilah tu. Jadi kepercayaan di ambo. Insya Allah mudah-mudahan di izin Allah Subhanahu Wa Taala, bisuak ke depannyo lebih anu, itu aja. Berjalan lancar, ya. Berjalan lancar. Amin, amin, amin. Selamat tujuan dari kampuang, selamat urang dari kampuang ka, dari Jakarta ka kampuang. Dari parantauan ka kampuang, eh. Bola baliak lah tibonyo. Bola baliak. Ya, sungguh pun model tu, manahnyo, kok pelat yang jadi masalah dia, di istilah tu di dunsanak kito. Ambo bukan mau pelat, ya, pelat perek, PA-nyo, PA-nyo. Pantiang salamaik urang kampuang ambo. Salamaik tibo di kampuang, salamaik salamaik pulo. Ndak kucak-kacir urang kampuang ambo. Batua, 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 batua. Itu minta ambo, amin. Dek karano untuang dek ni basamo, bukan seluruhnyo, insya Allah mudah-mudahan. Amin. Itu pemegang teguh, Kiai Maha Kuaso. Amin, amin, amin. Berarti dari Sungai Garingging ko, bilo barangkeknyo, Bang? Mulai barangkek di hari Rabu bisuak. Hari Rabu bisuak. Dengan sewa bara? Kalau kini baru sewa balimo urang baru. Balimo urang. Nah, tapi soalnya orang-orang ke Jakarta kan kurang kini. Iya, betul, betul. Kurang dari Jakarta, pulang yang banyak. Betul, betul. Jadi kini ko sebenarnya sewa sabalah baru. Sewa sabalah lah tibo. Yang penting bara pun sewa tetap barangkek. Barangkek, insya Allah, mudah-mudahan. Tetap barangkek, ya, berarti. Hari libur lah, Bang, Bang. Hari libur untuk sementara, untuk saat kini, Selasa jo Jumat. Hari Selasa samo Jumat. Ah, dari Jakarta mau itu lo, Selasa Jumat tutup dulu. Berarti lain dari Selasa samo Jumat, barangkek. Full taruih barangkek, ya. Insya Allah, mudah-mudahan. Mudah-mudahan kalau ndak ado gejala di jalan atau gejala di kendaraan, ya. Iya, amin. Ampek unit tadi tu yang lah ready untuk barangkek, lah ready untuk bajalan atau baa tu, Bang? Batigo baru. Jadi, yang ciek lai masih sedang diservis. Bilo rencananya masuak kamari gitu kan? Kalau masuk kamari ko, yang pasti kini ko, untuk di Singgahan ko, barangkek hari Rabu. Hari Rabu. Hari Sabtu dari Jakarta. Hari Sabtu dari Jakarta. Berarti Sabtu, Minggu lah tibo di siko tu mah. Dengan set yang samo. Setnyo kalau yang ciek lai itu 36. 36. Berarti 36 tibo di rest area. Oh, di smoking, area smoking ya. Kalau untuk perwakilan yang lain, Bang, kan perwakilan di Sungai Garinggiang, abang kakak kito iko, yang di apo, di nan lain gitu. Apo lah ado, lah ado gitu kan? Lah ado. Lah ado. Jadi kami dirikan ranting dulu. Oh, ranting. Ranting. Jadi nanti misalkan untuk di Lohong gini kan, udah ranting. Berarti bagiah kaba lah gitu dulu ya. Cuman alun tagak bana gitu kan. Jadi tujuan Bang tuak ka mukonyo, Bang, eh? Ka mukonyo tuak ANG ko? Ka mukonyo kalau bisa bali oto baru. Bisa bali oto baru. Amin. Geger Adi Putro. Asik, mantap. Adi Putro karoserinyo. Samo-samo niaik lah, bismillah. Amin, amin, Bang. Mudah-mudahan. Ya, urang kampuang ko nak kasanangan, contoh, iya, regres. Regres. Pengurus, pengurusnyo. Pengurusnyo ado balimo. Balimo urang. Lah di siko sadonyo. Kan di siko ado. Jadi, salah satu Bang Indra ko termasuk pengurus pusat. Pengurus pusat. Pengurus pusat di Sungai Garinggiang. Untuk perusahaan itu. Perusahaan iko. Itu ado yang dituo, kito samo sudah lah. Samo rato, eh. Nge-review pada malam hari bersama ANG. Kursinya ada 32. Dilengkapi dengan bantal, selimut, dan kamar mandi, ruangan area smoking, serta ruang istirahat para driver, dan kamar mandi. Ini ada ibu-ibu dari Sungai Garingging. Ya, ini Ibu Sungai Garingging ini. Anwar dari istri bos, istri ketua. Istri dari pemilik perusahaan ANG ya? Iya. Betul, betul. Bapak saya mau nengok ke dalam lah. Oke, siap, silakan, Ibu. Iya. Tunggu dulu. Aduh, aduh, aduh. Lokasi yang sangat luas ya. Danga dek sanak lai kasadonyo nan sakali ko kami bakato duo-duo. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Bersama ibu-ibu Sungai Garingging ya. Naik, Bu.